txiv yog xiam thaj ko luag qha xyoo vab ces. Ok, ok, ok. Ok. Ok, ok. Lus sam ces tham no rau peb cov niam cov txiv, cov nyob uas cov pog cov yawg nyob rau Pham Dais Hmoob Yaj yom, ho peb cov niam cov txiv xeem Hmoob Ham yog no yog dab Nyiaj Looj Ham lub yog sawv daws nyob ua ke mas mam hais thiab, tiam sis mas lawv ho mus lawm los peb coj tseem hais sawv daws mloog na. Hais yog los sawv daws yuav, tsis yog los sawv daws yam tsis pub. Nej yog sim neej laus li no ntus, ho teb ntus sa yuam tes neeb tes tsab tuaj, cov daim siab yeej vim ua neej nyob ces nej cov Hmoob Yaj cab cab pib cov Hmoob Ham no lub koob mas mos deeg nus daws lam lus lub tuaj los lawm ncaj nej txhem tso plhuav nej ho tub tuaj mus muab nyab es nej ntos kab khiav khuav tuaj muab pib leej ua neej nqis ua tsav. Hnub no kom tau kuv ib tug ntxhais mus ua kom yim neej ces hnub no kom txhem rub roos li zog es muab kuv hu neej los yog tsav na tes neej tes tsav cov zim nco. Yeej vim nej cov Hmoob Yaj cab cab pib cov Hmoob Ham no es lub koob meej mos deeg nus daws lam lus lub tuaj los lawm ntev os nej txhem tso plhuav nej tub tuaj mus xaiv seb es txhem tuaj poob nej sab lawm pib ces zaum no kuv quaj plhuav kuv ntxhais mus ua kom ib leeg seb es kom txhem rub zog muab kuv yeem ua txheeb cov lawm ua ze na tes neej tes tsav. Hnub no nej ntaus taw nuav tuaj txog nej qhov npwv tus txiv pw nyuj tuaj tus plaub dub es peb yuav noj sib ceg tuaj haus sib hlub es sib pov tsim nyog kuv tu ib zaug ntxhais kom tu tuaj ib zaug tub es quas dab quav dab zis ntus teb qas tag hmo teb ntus qas tag hnub na tes neej tes tsav yeej vim yog kom ntaus taw nuav tuaj txog kom qhov npwv tus txiv pw nyuj tuaj tus plaub txhos es zaum no peb yuav ua me pom cuag yawg cuag sib hlub tiam neej no es sib pov tsim nyog kuv tu ib kom tu ib leeg tub kuv tu tuaj ib leeg ntxhais quas dab quav dab zis ntus teb qas tag hnub teb ntus qas tag hmo ces zoo txum tseeb wb plees yog nraum siab luam no es. Hais zoo tag tag na. Txiv Txhiaj Zeb, rau tus yawm txiv Txhiaj Zeb Vaj na yog koj kuj tau los pab koj xwb ib zaj kwv txhiaj uas zoo tshaj plaws yog kuj hais tau yog thiab nim no kho siab tshaj plaws li na yog. Thov ua tsaug ntau ntau rau koj tus yawm txiv kom xyoo tshiab xyoo no koj tseem ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau lub siab xav, khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau puv nas yog, ua qoob ua loo los kom puv txhab na mog. Txiv Txhiaj Zeb Vaj na, tus no yog tus xyoo 2000 es txiv Txhiaj los mus hais kwv txhiaj rau peb lub muas los yog lub kheem Npus Lis Khas Xais no, txiv Txhiaj Zeb Vaj yog tus tau zeeg thib ib ntawm peb tsoom Hmoob nyob rau lub muas Npus Lis Khas Xais ntawm no los yog lub kheem Npus Lis Khas Xais ntawm no na. Txiv Txhiaj Zeb yog tus zeeg tau thib ib na tus ntawm no. Tej zaum ntev ntev lawm tiam sis mas nej yuav tsis nco qab lawm tiam sis mas qhia rau nej hais tias txiv Txhiaj Zeb yog tus no na.